Аммаҕа Амма бурдуга хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ дойду тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын программатынан саҥа омук тыраахтара ыһыы комплекса уонна дискатор кэллэ. Бу күннэргэ үлэ хас да күнүгүн тута биирдэ оҥорор техниканы бааһынаҕа таһааран үлэлэтэн көрдүлэр. Бу комплекс уратыта диэн бу билигин былырыыҥҥы паар сиригэр барар. Ону биһи быйыл бу паарга кини обработката диэн түөрт операция, биэс операцияны биирдэ оҥорор. Ол курдук кини обработкалыыр, дискатордыыр. Ону ону таһынан өссө сиэмэ бурдугун түһэрэр, удобрение түһэрэр, ону уонна катоктуур. Кейстен 300 төрдүн ат күүстээх омук тыраахтарын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 95% субсидия көрөн Амма бурдугу үүннэрээччилэригэр үлэлииллэригэр кыах биэрдэ. Төһө да дойду үрдүнэн кризис тыына биллибитин иһин, Минсельхоз России бырагыраама чэрчитинэн 5,8 мөлүйүөн суумма көрүллэн, министиэристибэ саҥа техникалары ылла. Билигин бу биир улахан комплекс ыллыбыт уонна биэс вектор хамбааны кытта кисилесна хамбаан бу барыта Россельмаш техниката буолар. Онон боростуйдук аахсаха единицэтинэн аҕыс единица кэлиитэ бу биэһин аҕыс миллиоҥҥа олус үчүгэй. Бу агрегат билигин тугун көрдөрүөн наада эффективнаһан күһүн үүнээйи хайдах буолара, төһө кэмҥэ төһө оҥорон таһаарара. Онон ааҕыллан биһиги энергоемкай технологияны киллэрэммит ороскуот өттүн аччатыахтаахпыт. Амма бурдугу тэрилтэ үлэһитэ Иван Сутаков саҥа тыраахтары компьютерынан анал программанан салайарга үөрэннэ. Бааһынаҕа тахсан саҥа техника кыаҕын, үлэлиир кыамтатын көрөн бары да биһирээтилэр. Манан бу бурдугум нуорматын туруорабын холобур инньэ дьиэ киирэммин. Бу вентиляторым нуорматын оборотун көрдөрөр. Тэнни барыта маннык тугунан знактарынан баран иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ ыһыыга инники кирбиигэ сылдьар техника кэлиитэ бурдук хаһаайыстыбаларыгар улахан көмө. Онон аммалар бурдугу үүннэриигэ инники күөҥҥэ тахсалларын бары да эрэнэ күүтэбит. Лия Станиславская, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.